10 rekomendasi merek obat batuk pilek anak yang ampuh. 10. Comix Kit OBH Madu Saset adalah obat batuk berdahak dan pilek untuk anak paling ampuh. Obat ini tersedia dalam bentuk kemasan saset 5 ml, sehingga mudah digunakan sekali pakai. Comix Kit OBH Madu Saset mempunyai komposisi yaitu, setiap saset 5 ml mengandung Succus liquiritiae dan guaiaphenisin yang berfungsi sebagai ekspektoran atau pengencer dahak, phenylephrine HCl berfungsi untuk dekongestan atau hidung tersumbat, dan chlorpheniramine maleat sebagai antihistamin. Dosis Comix Kit OBH Madu Saset yaitu, untuk anak 6-12 tahun, 3 kali sehari 1 saset. 9. Anaconidin OBH sirup ini merupakan obat batuk pilek yang paling ampuh dan mempunyai kandungan tanpa alkohol dengan rasa stroberi yang pasti disukai anak-anak. Anaconidin OBH sirup tersedia dalam kemasan 60 ml. Obat ini mempunyai komposisi yaitu, paracetamol untuk demam dan sakit kepala, Succus liquiritiae dan amonium klorid berfungsi sebagai ekspektoran atau batuk berdahak, pseudoephedrine HCl untuk dekongestan atau hidung tersumbat, dan chlorpheniramine maleat untuk antihistamin atau bersin-bersin. Dosis Anaconidin OBH sirup untuk anak usia 2-6 tahun yaitu, 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml, dan untuk anak 6-12 tahun, 3 kali sehari 2 sendok takar atau 10 ml. 8. Bodrexin Flu dan Batuk PE sirup adalah salah satu obat batuk pilek anak yang paling ampuh. Obat ini tersedia dalam kemasan 56 ml. Bodrexin Flu dan Batuk PE sirup mempunyai komposisi yaitu, paracetamol digunakan untuk meredakan demam atau sakit kepala, pseudoephedrine HCl untuk dekongestan atau hidung tersumbat, guaiaphenisin dan bromhexin HCl untuk ekspektoran atau pengencer dahak, dan chlorpheniramine maleat untuk antihistamin atau bersin-bersin. Dosis Bodrexin Flu dan Batuk PE sirup untuk anak 6-12 tahun yaitu, 3 kali sehari, 2 sendok takar atau 10 ml. 7. Anacetin Plus sirup adalah salah satu obat batuk pilek anak yang paling ampuh. Obat ini tersedia dalam kemasan 60 ml. Anacetin Plus sirup mempunyai komposisi yaitu, paracetamol digunakan untuk meredakan demam atau sakit kepala, guaiaphenisin untuk pengencer dahak, chlorpheniramine maleat untuk antihistamin atau bersin-bersin, dan propanolamin HCl untuk dekongestan atau hidung tersumbat. Dosis Anacetin Plus sirup untuk anak 6-12 tahun yaitu, 3 kali sehari, 2 sendok takar atau 10 ml. 6. Thermorex Plus sirup adalah salah satu obat batuk pilek anak yang paling ampuh. Thermorex Plus sirup tersedia dengan rasa jeruk dan manis, yang disukai anak-anak dan tanpa mengandung alkohol. Obat ini tersedia dalam kemasan 60 ml. Thermorex Plus sirup mempunyai komposisi yaitu, paracetamol digunakan untuk meredakan demam atau sakit kepala, guaiaphenisin untuk pengencer dahak, pseudoephedrine untuk dekongestan atau hidung tersumbat, dan chlorpheniramine maleat untuk antihistamin atau bersin-bersin. Dosis Thermorex Plus sirup untuk anak 2-5 tahun yaitu, 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml, dan 6-12 tahun yaitu, 3 kali sehari, 2 sendok takar atau 10 ml. 5. OBH Kombi Anak Batuk Plus Flu Sirup merupakan obat yang salah satunya digunakan untuk mengatasi batuk dan pilek pada anak yang aman. OBH Kombi Anak Batuk Plus Flu Sirup tersedia dalam kemasan 60 ml dengan banyak varian rasa seperti stroberi, madu, jeruk dan apel. Obat ini juga manis rasanya dan pasti disukai anak-anak. OBH Kombi Anak Batuk Plus Flu Sirup mempunyai komposisi yaitu, Succus liquiritiae dan amonium klorid digunakan sebagai ekspektoran atau pengencer dahak, paracetamol sebagai penurun demam dan pereda nyeri, pseudoephedrine sebagai nasal dekongestan atau hidung tersumbat, dan chlorpheniramine maleat sebagai antihistamin atau mengatasi bersin-bersin.
Dosis OBH kombi anak batuk plus flu sirup yaitu, untuk anak usia 2-5 tahun, 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml, dan untuk anak usia 6-12 tahun, 3 kali sehari 2 sendok takar atau 10 ml. 4. Hufagrip flu dan batuk sirup adalah obat yang ampuh untuk mengatasi batuk pilek pada anak. Obat ini tersedia dalam kemasan 60 ml. Hufagrip flu dan batuk sirup mengandung komposisi yaitu paracetamol sebagai penurun demam dan pereda nyeri, klorpeniramin maleat digunakan untuk mengobati gejala alergi seperti bersin-bersin, pseudoephedrine sebagai nasal dekongestan atau hidung tersumbat, dan guaifenesin sebagai ekspektoran atau pengencer dahak. Dosis Hufagrip flu dan batuk sirup yaitu, untuk anak usia 6-12 tahun, 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml, dan anak usia 2-6 tahun, 3 kali sehari setengah sendok takar atau 2,5 ml. 3. Bisolfon batuk dan flu sirup merupakan obat yang salah satunya digunakan untuk mengatasi batuk dan pilek pada anak yang paling ampuh. Obat ini tersedia dalam kemasan 60 ml. Bisolfon batuk dan flu sirup mempunyai komposisi yaitu bromhexin HCl sebagai ekspektoran atau pengencer dahak, phenylephrine HCl berfungsi sebagai nasal dekongestan atau mengatasi pilek dan hidung tersumbat, paracetamol sebagai penurun demam dan pereda nyeri, dan klorpeniramin maleat digunakan untuk mengobati gejala alergi seperti bersin-bersin. Dosis bisolfon batuk dan flu sirup yaitu, untuk anak 6-12 tahun, 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. 2. Activate Plus ekspektoran sirup merupakan obat untuk mengobati batuk pilek pada anak yang paling ampuh. Obat ini tersedia dalam kemasan botol 60 ml dan berwarna hijau. Activate Plus ekspektoran sirup mempunyai komposisi yaitu tripolidin HCl digunakan untuk mengobati gejala alergi seperti bersin-bersin, pseudoephedrine sebagai nasal dekongestan atau hidung tersumbat, dan guaifenesin bekerja sebagai ekspektoran atau pengencer dahak. Dosis Activate Plus ekspektoran sirup yaitu 3 kali sehari setengah sendok takar atau 2,5 ml. 1. Triaminik ekspektoran dan pilek sirup merupakan obat yang paling ampuh dan terbaik untuk mengobati batuk dan pilek. Obat ini tersedia dalam kemasan 60 ml dan berasa lemon. Triaminik ekspektoran dan pilek sirup mempunyai komposisi yaitu guaifenesin sebagai ekspektoran atau pengencer dahak, dan pseudoephedrine sebagai nasal dekongestan atau hidung tersumbat. Dosis triaminik ekspektoran dan pilek sirup yaitu, untuk anak usia 6-12 tahun, 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Itulah 10 rekomendasi merek obat batuk pilek anak yang ampuh. Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya, supaya tidak ketinggalan video terbaru lainnya.